e ran evit prientiñ ar redadeg o tont, hein, me lâr deoc'h. Ah, soñj 'ta, ul lugan a zo bet kavet dija. Sexy vo ar redadeg a oaran pe ne vo ket. Ah, memes tra. Ah bah ya, hag echu gant an t-shirt, hein. Re voutin, re a zanvez, re ger, deuet eo mare ar string. Bah, ne vo ket plas a-walc'h evit al logo. Oh, met evit se on eus kavet memes tra. Ret vo un tatou. Tremen a ra an amzer, ret eo din mont kuit. Ha chom 'ta, chom 'ta. Hag evit liv ar redadeg, loupard gwenn ha du. Ya. Un arouez kreñv, n'eo ket 'ta? N'on ket sur e vefe gwall plijet Jean-Michel gant ar mennozhioù. Hein. Oh, penaos 'ta me mil tanet eo ar Jean-Michel peus gwelet aze. Tridal a ra e galon gant ar pezh hon eus kinniget, birvilhet gant ar soñj. Ah ma.